Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Department of Health padagos ang pangapudan sa mga magurang na pabakunahan ang mga aki kontra sa COVID-19. Parametras na suspensyon sa operasyon inquiry sa may pamatisan kan bulkan ngayon, mahigpit na ipinapasunod. Bagong pamayok ang Liga ng mga barangay sa Albay, napili na. Mga agrarian reform beneficiaries magkakaigwana nin sa diring harong. Sa lado nasyonal, Marcos Carpio nagpaabot ng pakikidamay sa pagkagada ni Japanese Prime Minister Abe. Marcos imbitadong magbisita sa China. Pagkakaigwan ni ibang sangkap sa sarong noodle brand, iimbestigaran kan Food and Drug Administration. Online business as in single-use plastic, pigaadalan kun bubuwisan. Sa ibang nasyon, mga lideres kan kinaba na mundo sa pagkagada ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Sa lado ng Karawat, terra firma, tinambakan kan Magnolia sa PBA Philippine Cup. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Dalan sa padagos na pagdakol kan mga kaso ng COVID-19, nangapudan giraray ang Department of Health Center for Health Development sa mga magurang na pabakunahan na ang sendang mga aki ng booster dose sa pinakauring o pinagharaning health center. Pinasabot nila ang publiko na ang pagtaonin booster dose sa may edad na 12 hasta 17 anyos pinuna na sa ibang lugar sa Kabikolan. Ididugang pamaninda na ang booster dose o dugang na bakuna iyon mataonin kompletong proteksyon kontra sa COVID-19 asin iba pang minalawas na variants. Ang mga pwedeng matauanin booster vaccination iyo ang mga immunocompromised, non-immunocompromised asin iba pang young population na may edad 12 hasta 17 anyos. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahilan ta bakante na ang posisyon matapos magpasuna ang termino ni dating Provincial Liga ng mga Barangay President Joseph Philip Lee na sa ngunyan ilihidong kagawad kan Legazpi City si punong barangay Dennis Misolanya kan Kamalig Albay ang formal naman na nagsalida sa pwesto. Bilang resulta kani si Misolanya ang magiging ex-officio member kan Sanggunian pang lalawigan kan Albay bilang sectoral representative. Sa ibong lado, napili man na maging miyembro kan Board of Directors si punong barangay Berne Broncano na sarong kagawad kan Pulangi Albay asin ABC President man. Dalan sa naging orden ng Gobernador Noel Rosal kan Albay na parametras na suspindaron ang operasyon kan kuwari sa may pamatisan kan Bulkan Mayon, talagang maigpit ni Marahay ang pagbantay tanganing masiguro na daing truck na mahakot nin baybay graba hali sa kuwari site.
Ang mga opisyales kan barangay sa may mayon unit nagkakaigon nilakdang na siya taron kung igwaman ning iluluwas ng mga aggregates mantang ang mga pulis na nagpapatrolya sa lugar tanganay masiguro na naipapasunod ang orden kan gobyerno probinsyal kan Albay. Ang mga agrarian reform farmer beneficiaries sa Albay sa Day Mahaloy magkakaigwanan ng sariling housing unit sa paagi kan programa kan Department of Agrarian Reform na building adequate, livable, affordable, and inclusive Filipino communities o BALAY. Sinabi na Gerald Buensalida, tagapagtaram Kanda Regional Office, na 200 na mga farmer beneficiaries ang tatawan ng bungalow type na harong na ipapagibo sa 2.6 hektaryas ng propiedad sa barangay Upper Binugsakan, Ginubatan, Albay. Sayang ipinaliwanag na ang mga beneficiaryos iyo ang mga ARB na mga miyembros kan Albay Dairy Farmers Multipurpose Cooperative sa Ginubatan, Albay, mantang ang mga recipientes kini may kapot ng Certificate of Land Ownership Award o CLOA na daing sa diring harong alagad aktibong miyembro kan organisasyon asin nagpahayag ng kagustuhan na aprobitsaran ini asin may kapasidad man na magbayad. Tinawan ng asigurasyon ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo na mas lalo pang papaiwason niya ang mga programang pangkabuhayan kan mga residentes sa mga hararayong lugar sa Tercer Distrito kan probinsya tangani makatabang na mapaangat lamang ang siyendang pamumuhay asin madagdagan ang income para sa arol daw na pangangiipo lalo na ngunyan na nasa taoning kadifisilan. Ang sayang tanawan ng punto iyon masustiniran ang programang taranuman sa barangay kung saan involved to digdi ang mga kababaihan pati naman ang mga lalaki. Sinabi ni Cabredo na maray ang resulta kang programa dalantaan mga residentes nagangat naman ang sendang kamugtakan maski palaway-luway sana mantang ang mga ini may sadiri ng kooperatiba asin negosyo. Nagbugtakmanin satellite registration site ang COMELEC sa nagkaparang mga lugar sa Sorsogon. Tangani matauanin oportunidad ang mga residentes na makapagparehistro para sa gigibuhon na barangay asin SK election sa maabot na Disyembre. Ipinaliwanag ni Abogada Carla Sincua Herrera, Sorsogon City Election Officer, na kamauotan kanina malikayan ang surusuan kan mga maparehistro. Sa sinabi ni Sinda, mabisita sa iba-ibang lugar sa syudad taganing makatabang na maging makaskas ang registrasyon asin maakomodar man ang mas dakol na dai nakakadamang sa sendang opisina dalan sa distansya. Ididugang pa ni Herrera na ang siyang opisina bukas po ang Lunes sa Good Sabado alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon sa Good sa Hulyo 23 pati naman sa pista opisyal. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the 2nd floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15.
Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day. Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot ng face mask kasi nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles Kambareta sa Lado Nacional. Nakisumaro sinda Presidente Bongbong Marcos asin Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa kinaban sa pagmundo dalan sa pagkagadaw ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe sa pagsasabi na ini sa rong marahay na amigo kan Pilipinas asin matibay na leader. Sa pagkakabigla asin sobrang kamunduan, tulos man na nagpaabot nin pakikipagsimpatiya si Marcos sa pamilya ni Abe pati na sa Japan. Sinabi man ni Carpio na makabiglaan na pagkagada ni Abe sa pagsasabi na ang kinaban na waranin matibay na leader. Kinonfirmar ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na inimbitaran kan China si Presidente Bongbong Marcos na magbisita sa nasabing nasyon. Sa sinabi na may imbitasyon mananggad alagad dahil pamanin petsa kuno arin. Idugang pamanya na inako naman ni Marcos ang imbitasyon sa iya na magbisita sa China. Kan Hulyo 6, si Chinese Foreign Minister Wang Yi nagkaigwaman in courtesy call kay Marcos sa Malacanang sa kamauotan na mas mapakusog pa ang bilateral cooperation entre kan Manila asin Beijing.
Pag-iimbestigaran kan Food and Drug Administration ang mga informasyon na pig-recall ang sarong produkto ni noodles. Sa ipinalawas nindang aviso, sinabi ni FDA Officer in Charge, Director General Dr. Oscar Gutierrez sa mga konsumidores, nakikipag-coordinar naman sinda sa mga food business operators tanganing maugid ang sindang pag-comply. Ini kasunod kan mga informasyon mananangod sa recall kan na produktong Lucky Me instant pancit canton noodles sa European countries as in Taiwan dalang sa pagkakaigwa ng presensya ng ethylene oxide sa nasabing produkto. Sinabi kan FDA na ang ethylene oxide ay ang processing aid na ginagamit para ma-disinfect ang mga herbs as in spices. Bago naglusod sa pwesto si dating Presidente Rodrigo Duterte, ang Department of Budget and Management nakapalos na ng 93.2% o 4.6 trilyones pesos sa kabilugan na 5 trilyones pesos na national budget para sa 2022. Ang budget ipinalawas sa mga ahensya asin bako man actual spending. Sendang ipinaliwanag na allotment release ipinapalawas sa enterong taon depende man sa schedule kan roll-out projects mantang ang mga implementing agencies obligado man sa sendang respetibong fundo o award contracts bago magpalawas nin kwarta. Mientras tanto, sako pamanggiraray kan Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 o Anti-Vowsy Law ang mga babaeng pigaapod na kabit sa relasyon. Ini pahayag kan Korte Suprema sa pagsasabi na daiman na babawasan ang anuman na paagi o sa anuman na paagi ang dignidad kan mga babaeng nakikiapid sa iba. Ididuga pa maninda na protehido pa manggiraray sindakan lay na may kamautan na masimbagan ang violensya sa mga babae asin mga aki kan mga ini. Sinabi man ni Maria Soledad Mawis, sarong family law expert asin dekano kan Lyceum of the Philippines College of Law na importante ang desisyon kan Korte Suprema. Mientras tanto, tunaon na asigurasyon ni Deputy National Security Advisor Romel Banlawe na ang Anti-Insurgency Task Force kan gobyerno masuporta sa human rights sa lindong kan bagong administrasyon. Sa iyong sinabi na siya asin si National Security Advisor Clarita Carlos pariyong sensitibo sa human rights dalanta sinda pariyong hali sa University of the Philippines. Sa iyong ipinaliwanag na saro sa pigahagad kan lay, iyon maigpit na obserbasyon sa human rights. Idinuga pa ni Banlawe na sa implementasyon ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, sisiguro ninda na ang gabos na prinsipyo kan international human rights law asin prinsipyo kan international law maobserbaran asin may papasunod ni Nosto. Mientras tanto, sinabi ka National Union of People's Lawyers na maski sa libro, giya o lay, ang minataoning poder sa National Telecommunication Commission na magpaluwas din orden na ulangon ang mga websites kan mga militanteng grupo asin independent media outfit. Ang sendang pahayag na papalaman sa kasong naisangat sa Quezon City RTC na may kamautan na ibaliwala na rin kan NTC na ulangon ang 26 na websites kariba ang bulatlat sa rong independent news website. Sinda nagahagad man nin pisong exemplary damage. Hinagan maninda na magpulos nin restraining order tanganing mapundo ang implementasyon kan NTC order.
Ipigbubuso ng sarong baguan na miyembro kan Kamara de Representantes na matawanin libre asin arigladong living quarters ang mga paratokdo sa mga eskwela's publikas sa House Bill 1041 o Free On-Site Living Quarters for Public School Teachers Act ni Congressman Ivan Howard Ginto. Kamautan kaning matabangan ang mga paratokdo na mabawasan ang pasakit sa lawig na biyahe pasiring sa trabaho. Partikular na makikinabang kaini iyo ang mga paratokdo na kaipuan magtukad asin magbalyo ning kabubuldan para sa na makalaog sa sendang trabaho. Sinugo ang Department of Education na magtagaman ng libre areglado asin makataong living quarters para sa mga paratokdo na haryo sa mga eskwelahan na sendang pigtuturuan. Bilang parte kan kampanya kan Bureau of Customs na labanan ang smuggling sa nasyon, sendang nadiskubre na nasa sanggatos ang dami importers yariman binawi ang akreditasyon ka nasa 265 mga pasaway na customs broker asin importer sa primerong 6 na bulan kan presenting taon. Siya nang sinabi na nagkaigwasindan in physical inspection sa sendang account management office sa 1,693 na importer poon kan Enero hasta Hunyo na nagresulta sa pagkakabuking na nasa sangkatos ang konsideradong non-existent na nagresulta sa pagsayuma sa sendang application request. Bareta hali sa ibang nasyon. Duman sa Nueva York, ang United Nations Security Council nagkaigwanin sa 2 minutong pagiging silensyo para kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe na binadilgadan mantang nasa pagkakampanya asin dating Presidente Jose Eduardo dos Santos kan Angola na nagadanman sa Spain. Ang mga diplomata nagtaonin respeto sa duwang politiko sa UN headquarters bago nagkaigwanin debate sa resolution sa cross-border aid sa Syria. Sinabi ni Brazil Ambassador to United Nations Rolando Costa Filho na iyo ang nangyunot sa pagtiripon na ang mga miyembros kan konseho nagpadara naman kan sindang pakikidumamay sa pamilya ni Abe asin dos Santos. Sa lado ng Karawat, pinanginutan ninda Paul Lee asin ayan sanggalan ang Magnolia Templados tanganing daugoninda ang tirafirma sa skor na 104-83 sa 2022 PBA Philippine Cup. Si Lee nagkamada ng 17 puntos tanganing siyaman ang napili bilang player of the game mantang sinaparman kan Jeep ang sendang ikawalong kapierdehan. Sa ibong nalado dinaugman kan Blackwater Busing ang Phoenix Fuel Master sa skor na 91-89. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Sa ngayon na pet sa Hulyo 9, 2022, sa daw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang data sa update sa kamugtakan sa tuyang panahon. Kasubago ang alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pigakalkulong nasa distansyang 825 km sirangan kang Surigao City, Surigao del Norte o nasa distansyang 1,090 km sur sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 9.5 degrees north, 133.0 degrees east. Mantang southwest monsoon o duros naman kang habagat ang nakakapekto sa sulnopang parte kang sa tuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagya mo panganuron sundo sa panganuron na kalangitan na may pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Moderato sundo makusog na duros na hali sa sur-sulnopan sundo sur ang mamamatian. Ang mga pagadon sa kadagatan sa Kabikulan
Magiging moderato sundo sa maalon. Dinatayang agwat ning temperatura pigalauman poon 25 sundo 32 grado centigrado. Asinangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:25 ning pagkaga. Asin masol no patya na alas 6:16 ning pagkahapon. Inisinal binal mahela kang pag-asa di West Legazpi. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardela, Angel Mostasa sa Newsbase, June Napoles sa Lado Technical asin Pag-asa. Ako po ang nagatod kan bareta. Edwin Teralta nagsasabing salamat kan sino pagantabay, happy graduation sa mga magraduar dyan na hapon sa Bicol University. Salamat kasi anong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Paghanap ay world class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama,